Qaasiusii. Angilagu. Angilanga. Errortakka ikeqqammerikka. En time missaani naammassissaapput. Taava naammassiini, taava så skal jeg lægge dem på tørretumbleren. Taava utaqqisaa uffassuunga. Taava uffarama taava sanisaanga pujoralaannarmik ineeraanga. Kisianni siullermik uffaqqaarlunga. Tassa massakkut uffalerpunga. Massakkut saniipallalaalerpunga. Tassa saneqqammerpunga. Taava massakkut suli 20 minut errortaq naammassinissaa. Taava utaqqisaa slappe af. Tassa errortaq ilarsaatereerpakka. Taavalu kamikaze cowboy. Sila anillugu ullumi seqinnaaraluarpoq kisianni massakkut pujoqqaarneq seqinnerunnaarpoq. Massakkut Føteximikalersugut una sulernarpoq. No. Massakkut Føteximi imaattumik neritsiarsuuvoq, Fransk hotdogs. Du kan se navnene. Vi hedder Bibliotekimi Fortnite-eqqammerpunga. Fortnitemi ansøgerusukkussinga Simsimik ateqarpunga. Taava trillerniartoq aamma taxilera. What? Fedt. Illami pisiniarfiit. Føteximiinnerat ilagigakka. Massakkut. Massakkununa qanormaa angerlarsinga. Ullumi Kondimi takugama Kondikorsuarlugit 1,5 liter pisiniarpunga angerlamut apuutillugu. Tassa angerlamut apuuteqqammerpunga. Taava eqqissivillugu innanngariga taava filmilerpunga arlaannik. Tassa filmerujoqqammerpunga. Taava massakkut qangarsuarli nipilersuutit pinngorujoorakkit. Taava Reasonimi asilerussanik nipilersuutilerujuulerpunga. Tassa qanormaa Reason pinngoreqqammerpara. Massakkut aamma filmerujoqqilerpunga Popcorn Time Community atorlugu. Imaattoq kage med sodavand. Sodavand. Massakkut qaangilarpaa. Qasuunga. Taava qanormaa. Massakkut vlog unitariaqarpoq. Qanoq isiginnaarsinnaagassi, eqqaamallugu subscribernissarsi, subscriberinngikkissi, aamma Facebookimi aamma likernissarsi. Taava tulliani takuliuk. Sorry, Snoopy. You can't go with us. Dogs aren't allowed on the school bus. Woof.